Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kekawanan. Halo. Masih semangat puasa kada? Amun masih, alhamdulillah. Nah, hari ini ulun handak bakisah. Kisahnya nih rami banar. Tapi sabalum bakisah, ulun handak bakanalan dulu. Boleh kada? Kenalakan, nama ulun Kasyifatun Najah dari MI Al Istiqomah. Nah, ada nang tahunya kada ulun ni kelas berapa? Iya, bujur banar, ulun ni kelas lima. Karena buhan pian sudah kenal lawan ulun, jadi kita lanjut aja lah ke kisahnya. Nah, kisahnya nih tentang nabi pilihan Allah, yaitu ada nang tahunya kada nama nabi ni siapa? Nang belum tahu, nama nabi nih Nabi Nuh alaihi salam. Sidin nih adalah nabi yang paling lawas berdakwah sampai ratusan tahun. Bayanghakan haja, kita haja umurnya kada sampai ratusan tahun, tapi sidin nih berdakwah sampai ratusan tahun. Wayah ngintu, manusia mulai kada ingat wan Allah. Ada nang menyembah patung, ada jua nang meumpati hawa nafsu. Sampai akhirnya Allah meutus Nabi Nuh gasan menyuruh kaumnya kembali kepada Allah. Nabi Nuh nih bepandir ai lawan kaumnya, ujar Nabi Nuh, "Wahai kaumku, sembahlah Allah, tinggalakan patung ngintu, kaina pasti hidup kita diberkahi." Mendengar nang kaitu, kaumnya nih menjawab, ujar kaumnya, "Nuh, pian tu cuma orang biasa haja, baapa kami meumpati pian?" Tapi Nabi Nuh nih tetap sabar walaupun banyak yang menolak. Sampai-sampai keluarga Nabi Nuh sorang gin ada nang kada mau meumpati Nabi Nuh. Padahal Nabi Nuh nih nabi. Orang-orang yang kada mau baiman tadi tu meejek Nabi Nuh lagi, ujar kaumnya nang kada mau baiman tadi tu, "Nuh, pian tu sudah tuha, baapa bedakwah kadada nang meumpati jua?" Nabi Nuh nih mendengar nang kaitu, lainnya mambalas, malah bedoa wan Allah. Ujar Nabi Nuh sambil bedoa, "Ya Allah, ulun sudah menyampaiakan apa yang pian suruh. Jadi ulun minta tolong lawan pian, bimbingakan kaum ulun, ya Allah. Amin." Sampai akhirnya Allah nih menyuruh Nabi Nuh gasan meolah kapal nang ganal banar. Tapi wadahnya tuh jauh dari laut. Orang-orang heran ai melihat Nabi Nuh meolah kapal di tabing. Ujar kaumnya sambil meejek Nabi Nuh, "Nuh, pian tu sudah kada waras kah meolah kapal di tabing?" Nabi Nuh nih menjawab ai dengan tenang, "Hari ini buhan pian mengetawai ulun, tapi kaina buhan pian tahu sabujurnya apa." Karena bantuan orang-orang baiman tadi tuh, kapal nang ganal tuh gin tuntung. Pas Nabi Nuh memasukakan sepasang hewan lawan orang baiman, Nabi Nuh nih teingat lawan anaknya. Nah, ada nang tahunya lah nama anak Nabi Nuh sapa? Nah, nang kada tahu nama anak Nabi Nuh nih, nah, Kan'an nih diajak ai oleh Nabi Nuh. Ujar Nabi Nuh, Nah, nama anak Nabi Nuh nih Kan'an. Kan'an nih diajak ai oleh Nabi Nuh. Ujar Nabi Nuh bepandir lawan Kan'an. Ui, anakku, umpat pang lawan kami di kapal. Jangan lawan orang-orang kafir, kaina pian tanggalam. Anaknya nih malah menyahut menolak, ujar anaknya. Indah, ulun kada handak umpat kapal, pasti tanggalam jua. Di gunung tu gin tinggi, pasti selamat. Tiba-tiba langit mulai kadap, hujan turun daras banar. Lawan anak Nabi Nuh yang ada di gunung tu gin tanggalam. Nabi Nuh nih nangis ai melihat anaknya tanggalam. Tapi Nabi Nuh nih tetap menerima keputusan Allah. Ui penonton, rami kada kisah ulun nih? Amun rami, dengarakanlah kisah kawan ulun yang selanjutnya. Ulun tutup lah, boleh kada? Amun boleh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.